Ayun no. Grabe, laki yan. Mama, dalawang mama, magjowa. Apat. Yan yung Ang size lapad. na pinakamasarap sa Ah, banak. malaki. Yung ganyang size. Ayun no. Oh. Ganyan yung loto namin kay bayan ng isang araw eh. Oh, Malaki ba? Malaki yan. ang laki. Dalawa. Tabi mo yung bangus mo, bay. Tabi mo yung bangus kanina, bay. Malaki no? Grabe. Grabing banak yun. Ayun pa mo. Baho. Paano Beshi? Maliit yun. Buntot lang. Paano Beshi oh? Buntot lang. Dalawang dangkal.